ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีค่ะเป็นไงบ้าง เสียงดังฟังชัดนะครับ อืม ค่ะ alright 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 ซูมมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเสียงดังฟังชัดใช่ไหม หนูว่าใช่ชัดไปไหม ค่ะชัดเกินใช่ป่ะโอเคเลยค่ะอืมฮึ alright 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 in progress พอดีว่าเปลี่ยนซูมใหม่นะครับ license ยับ license search file right okay good 1 2 stop sharing โอเคตามนั้นเดี๋ยวรอเพื่อนเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งรอครีมใช่ไหมเฟิร์นเข้ามาแล้วใช่เนี่ยใช่ค่ะป่ะโอเคได้เป็นไงบ้างเฟิร์นเท่าที่เรียนมาครึ่งทางละพูดค่ะนี่ไงมาแล้วนะครับทำไมชื่อแต่ละคนมีความแบบเวอร์วังนะฮะโอเคนะครับโอเค that's it นะฮะมีเฟิร์นกับน้องครีมเข้ามาแล้วโอเคเดี๋ยววันนี้พี่สรุป grammar นิดหนึ่งนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็เป็น basic grammar ที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับเอาง่ายๆคือว่าสมมุติว่าถ้าเราจะคุยกันเรื่อง grammar เนี่ยทำไมต้องเรียนเพราะว่าเรียนเพื่อใช้ในการเขียนนะครับซึ่งตัว IELTS เนี่ยจะเน้น essay ใช่ไหมฮะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับเพราะว่าต้องเรียนหนักนิดหนึ่งในแง่ของ grammar แต่ว่าเบสิกทั้งหมดเนี่ยน่าจะ cover จบหมดภายใน8ครั้งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยหน้าที่ของเรานะเราต้องไปช็อตโน้ตแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรมาถามพี่ได้เพราะว่าสมมุติว่าในตัวของ IELTS เนี่ยมันจะมีการเรียนลักษณะของการเขียน paragraph writing ซึ่งตัว grammar ทั้งหมดจะถูก detect จะถูกเช็คออกมาว่าแบบเฮ้ยเราจะเขียนผิดเขียนถูกว่ากันไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับคิวที่5ของเรา adjective adverb แล้วก็ comparison หน้าที่ของเรานะครับให้เรารู้จักตัว2ตัวนี้ก่อนพระเอกนางเอกนะฮะพี่จะ compare ว่าเป็นอันนี้ตัวนี้เป็นพระเอกอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนางเอกสวิชกันก็ได้ตัวนี้เป็นนางเอกตัวนี้เป็นพระเอกอีกตัวหนึ่งก็ต้องเป็นนางเอกนั่นเองนะครับ2 ตัวนี้เนี่ยจะมีฟอร์มของการใช้ใกล้กันมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้จัก adverb เราก็จะเข้าใจตัว adjective นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเปรียบเทียบ comparison หรือว่า degree ต่างๆนั่นเองนะโอเคทีนี้ adverb เนี่ยไม่ยากครับลงท้ายด้วย ly ถ้าดูตามฟอร์มแต่ adjective มันยากตรงที่ว่ามันต้องจำแล้วก็ตัวหนังสือตัว PDF ไฟล์ที่พี่ส่งเป็นตัว vocab นะฮะตัวคำศัพท์เนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมี adjective อยู่ในนั้นน่ะค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับลองมาไล่ดูนะเราได้ handout แล้วใช่ไหม handout นะครับแป๊บหนึ่งนะโอเค handout เหมือนกันไหมน่าจะเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับเราก็ต้องบอกก่อนว่าตัว adjective เนี่ยพูดง่ายๆคือว่ากรณีที่เราจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษเบสิกของมันก็คือว่ามันนำหน้า noun นะครับนำหน้า noun จำไปเลยนะ2ก็คือตามหลัง verb to be จำไปสองอย่างก่อนนำหน้า noun ตามหลัง verb to be จบทีนี้เจ้าตัว verb to be เนี่ยอาจจะเป็น linking verb เช่นคำว่า turn become นะฮะ it becomes successful นะฮะ it turned into wonderful นะฮะหรือว่าแบบ something ที่เป็น verb to be ที่แปลออกมาเป็น is and are was were นั่นเองนะ adjective are words that describe a quality or state of being noun เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะขยาย noun เท่านั้นสมมุติพี่ให้มาเป็น adjective แล้วก็ verb ก็แสดงว่าผิดเพราะมันจะขยายก็ต่อเมื่อเป็น noun เท่านั้นนะครับเช่นคำศัพท์ยากๆเช่น enormous fun fast ตัวนี้ก็จะเป็น basic form นะครับโอเคนะ this can be described a quantity ก็ได้เหมือนกันแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะนำหน้า noun เสมอนะครับเราเรียกว่าadjective ที่นำหน้า noun หรือว่า qualify quantity ทีหนึ่งนะครับประมาณนี้ไม่ยากนะครับเอาเป็นว่ารู้โครงสร้างของมันก็น่าจะบิงโกละทีนี้มาดูนะฮะ linking verb อย่างที่พี่เมนชั่นไปอันนี้สำคัญมากนะในตัวของ IELTS เนี่ยจะ
เน้นค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราจำเนี่ยเราจะไม่จำแค่ is a mouse was were นะครับตามด้วย adjective ไม่ใช่เราต้องจำพวก linking verb นะครับหรือว่าเขาเรียกว่า verb ที่แปลสภาพแปลง่ายๆคือ verb ที่แปลสภาพนั่นเองนะครับเช่นอะไรบ้างสมมติเราบอกว่า is smell test is ตัวนี้ verb to be smell becomes test ตัวนี้ถือว่าเป็น linking verb ทำหน้าที่แทน verb to be ตามหลัง adjective เมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะฮะตัวแรกคือว่านำหน้า noun ตัวที่สองตามหลัง verb to be หรือ linking verb that's it เคลียร์นะไปที่ linking verb เหมือนเดิมเลย become หนูจำนะมาร์กไปเลยนะ become becomes go went gone grow grew grown get got gotten turn turned turned seem seem appeared look looked แล้วก็ looks is that right feel I'm sorry felt แล้วก็ felt smelled right test เติม ed นะครับ sound เติม ed fall remains ตัวนี้เจอบ่อยนะครับ remain มาร์กไว้เลย maintain เช่นเดียวกันนะครับ keep แล้วก็ stay หนูจดไปเลยข้างล่างเนี่ยเจอบ่อยมาก fall apart remain steady maintain consistent keep consistent stay healthy นะฮะสังเกตว่ามันจะตามด้วย adjective หมดเลยหน้านี้มาร์กไว้เลยนะดอกจันครับ IELTS นั่นเองทีนี้ถ้าตัว adjective เนี่ยฟอร์มของมันเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับบางครั้งเนี่ยมันจะเป็นลงท้ายด้วย ed หรือลงท้ายด้วย ing นะครับให้หนูจำง่ายๆคือว่าถ้าลงท้ายด้วย ed ให้เราพูดถึงคนสื่อถึงความรู้สึกอีกครั้งนะครับ ed พูดถึงคนสื่อถึงความรู้สึกจำไปแค่นั้น ing สื่อถึงสิ่งของพูดถึงหน้าประทับใจอะไรพวกนี้นะฮะไม่เกี่ยวกับความรู้สึกแต่ว่ามันน่า something นั่นเองนะฮะน่ารักน่าประทับใจน่าสนใจ whatever ไปนะครับลองไล่ดูก่อน ed ก่อนนะฮะเช่น it was so bored I was so bored right เบื่อ refer ถึง I พูดถึงคน he was surprised เติม ed นะพูดถึงคน she was really tired พูดถึงคนเช่นเดียวกันนะฮะสังเกตนะเปลี่ยนครับสมมติพี่เปลี่ยนเป็น it was so boring ทันนะหนูเปลี่ยนแค่ it นะ it was surprising it was really tiring นะครับเติม ing ให้มันถ้า refer ถึงสิ่งของที่ไม่ใช่คนแค่นั้นนะครับฟอร์มของมันจบไม่ยากเลยต่อนะ ing เมื่อกี้อย่างที่บอกไป ed refer ถึงคน ing สิ่งของ ed refer ถึงคน ing สิ่งของเช่น it is really frightening is that right it is really frightening นะ she is so interesting it is so interesting ตัวนี้ต้องเป็น she is interested อันนี้ผิดไปนิดหนึ่งไม่เป็นไร that noise is really annoying that noise is really annoying that's it นะโอเคนะ adjective จะ detail นิดหนึ่งไล่ดูครับฟอร์มของมันเดี๋ยวดูนะถ้าเกิดว่าเจ้าตัว adjective มันจะเรียงได้หลายตัว common ที่สุดคือ2ตัวนะฮะมากสุดคือ3ตัวจำไว้แค่นี้ก่อน2ตัวได้3ตัวดีนะครับแต่ว่า 4-5 ตัวมันจะเยอะไปละนะฮะส่วนใหญ่มันจะขยายด้วย adverb สมมุติว่าเราให้คำว่า good นะตัวนี้เนี่ยมันเป็น base form ง่ายๆ good bad strange nice lovely แต่ถ้าเกิดว่าเราพูดถึง adjective เนี่ยเราต้องหาคำที่มันค่อนข้าง advanced นิดหนึ่งนะฮะเช่น tasty อร่อย comfortable สะดวกสบายใช่ป่ะ clever ฉลาด clever student friendly teacher นะ intelligent business person พวกนี้โอเคนะประมาณนี้ order แปลว่าการวางของคำนะอันนี้อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ไม่เป็นไรให้พอทราบก็พอ three or more adjective นะครับอันนี้เป็นการเรียงของ adjective ถามว่าต้องจำไหมมันต้องใช้นะครับเพราะมันจำไม่ค่อยได้มันจะเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นมันต้องจำใช้ในที่นี้คือการลงมือเขียนแต่
แต่ว่าให้ทราบก่อนนะครับว่า rule หรือว่ากฎของมันมีอะไรบ้าง general opinion specific opinion size shape age color nationality แล้วก็ material อันนี้เป็นการ describe noun ทั้งหมดแล้วก็มีการเรียนเกิดขึ้นนะครับเช่นลองดูนะสมมุติว่าgood ถูกไหม tasty ก็เป็น adjective ซุปเป็น noun นะฮะซุปที่อร่อยแล้วก็ดีทันนะ a lovely intelligent animal สัตว์ที่ฉลาดแล้วก็น่ารักสังเกตว่า intelligent ขยาย animal แล้วก็ lovely ก็เป็น adjective นะน่ารักนะครับนะครับขยาย intelligent a nice handsome young man man คือคนใช่ไหมเป็น noun young คืออายุแล้วก็ลักษณะแล้วก็ทีนี้เนี่ยมันจำไม่ค่อยได้เนี่ยให้หนูดูเฉยๆว่ามันมียังไงบ้างเฉยๆนะbig black American car horrible fierce dog พวก adjective เนี่ยจะ detail นิดนึง adjective ต่อที่เราต้องทราบก็คือว่า adjective ที่มาคู่กันเช่น I live in an English speaking country ตัวนี้ country เป็น noun English speaking เป็น adjective plus noun ตัวนี้ก็เหมือนกันฮะ well known writer เป็น noun well known เป็น adjective สังเกตว่าตัวที่มัน hyphen หรือว่าขีดเนี่ยเราจะถือว่าเป็น compound adjective นะครับหรือว่าคำที่มาคู่กันต่อนะลองดู I work an 8 hours a day ก็ขีดให้มันนะครับ I have a 3-week vacation ก็คือเป็น adjective ทั้งคู่เลยนะหรือกรณีที่แบบ brightly lit room bright สว่างถูกไหมฮะหรือว่า well known actress เป็นที่รู้จักนะครับก็ได้เหมือนกันดีเทลนิดหนึ่งไม่เป็นไรก็ให้จำไปแค่นั้นเองนะจำเยอะนิดหนึ่ง grammar ไม่มีอะไรมากจำอย่างเดียวนะฮะ eating sun dry สังเกตนะเติม ed ก็ได้เป็น adjective เหมือนกันเติม ing ก็ดีได้หมดนะครับตัวนี้ ing เป็น present participle past participle ให้หนูจำไปว่ามันคือ ed หรือช่อง3 present participle คือ ing แค่นั้นนะครับsetต่อนะครับ world famous ถ้ากรณีที่เราต้องการ noun plus adjective นะฮะ world famous singer smoke free restaurant smoke free ก็คือไม่what is that smoke free ไม่มีนะไม่มี smoke that's it last minute decision last minute ก็คือทันทีทันด่วนนะฮะหรือว่า immediately ใช้ได้เหมือนกัน full length ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็น adjective หมดเลยนะจะเยอะมาก old fashion จำไปเลยนะใช้ใน writing หมดเลยนะฮะ past participle cold blood creature ก็คือสัตว์เลือดเย็นนะครับ good looking long lasting ก็คือว่าแบบ permanent นะมานี้โอเคอันนี้ไม่มีอะไรมากเป็นการบอกมันคืออะไร compound adjective made from proper noun ปกติแล้ว adjective ด้วยความที่มันขยาย noun เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นการบอกว่าเฮ้ย noun เจ้าตัวนั้นเนี่ยมีความหมายอย่างไรบ้างนะครับตัดมาที่ adverb ต่อ adverb ลงท้ายด้วย ly นะครับเป็นการขยาย action ongoing adverb นี่มันจะเยอะมากเลยนะครับภาษาอังกฤษก็คือถ้ามองตาม advanced level อีกทีหนึ่งเนี่ยก็จะมีความยากเยอะอยู่แต่คีย์ของมันก็คือว่าให้เรารู้จัก ly ทุกตัวก็น่าจะได้ละนะเช่น quickly ขยาย swim extremely นะขยาย quick swimmer extremely ขยาย quickly ก็ได้เหมือนกันนะครับได้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องจำครับ fast never well very most least more less now far there ตัวนี้เนี่ยจะใช้ในการเขียนนะครับสำหรับ task 1มาร์กไปนิดหนึ่งนะครับ task 1ก็ต้องจำนะมันเป็นทำหน้าที่เป็น adverb นั่นเองลองดูหน้านี้
quickly yesterday here daily แล้วก็ fastest เจ้าตัว adverb เนี่ยให้เราโฟกัสอย่างนี้ เราจับ main verb ก่อนนะฮะก็คือเจ้าตัว verb ก่อน ถ้าเราหา verb ได้เนี่ยไอ้เจ้าตัว adverb เนี่ยมันจะขยาย verb ทันทีนะครับการวางของ adverb เนี่ยมันวางได้หลายแบบหลายทิศทางนะฮะก่อน verb ก็ได้หลัง verb ก็ดี แล้วแต่ทีหนึ่งนะครับแต่ว่ามันมักจะติดกับ verb เสมอให้จำไปแค่นั้นนะครับเช่นสมมุติเราบอกว่าเขาวิ่งยังไง quickly ran is that right วิ่งเมื่อไหร่ yesterday ran วิ่งที่ไหน he ran right how often บ่อยแค่ไหน daily ran ทุกวันแล้วก็ how much fastest ran ก็คือ what is that fastest ก็คือเท่าไหร่ที่สุดนั่นเองนะฮะทีนี้ adverb เนี่ยมันจะมีหลากหลายเช่น adverb ที่แป๊บนึงนะadverb ที่มากกว่าหนึ่งเช่นคำว่า as soon as possible จะได้ยินบ่อยนะครับในภาษาพูด spoken ถูกไหมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะมันเป็นกฎการจำซะเยอะนะครับก็วิธีการจำให้ง่ายที่สุดก็คือผ่านการลงมือเขียนนะครับเดี๋ยวลองเขียนดูก็ได้ดีเทลก็จะลงแบบประมาณนี้ตัวนี้เป็นการบอกความบ่อยของเวลานะครับเช่น always 100% early ก็คือเมื่อไหร่นะครับก่อนหลัง something นะก็จะเยอะนิดหนึ่ง adjective sorry adverb ที่สามารถขยาย adjectiveลองสังเกตนะถ้าเกิดว่า adverb มันจะขยาย adjective นะมันจะต้องวางติดกับ adjective เช่น dress เสื้อผ้าที่ถูกดีไซน์อย่างสวยงามนะครับพอเราแปลจากหลังมาหน้าโอเคไหมหรือ Bradley train dog เป็น noun train แปลว่าถูกเทรนไม่ดีนั่นเองประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ finish remarkably quickly that's itไม่มีอะไรมากครับเราก็โฟกัสที่ ly นะครับ ly ทุกตัวจะเป็น adverb นะครับอันนี้เป็นการขยายการกระทำนะครับ manner ก็คือ personality ก็ได้เช่น she passed the exam easily อย่างง่ายดาย they walked quickly to catch the train นะครับ quickly the boys had work hard สังเกตนะตัวนี้ทำหน้าที่เป็น adverb ภาษาอังกฤษมันจะดิ้นได้มันจะไม่ได้ลงท้ายด้วย ly เสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมองหลายๆแบบ dance well อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่มีอะไรมากก็ place ก็จะจำไปนะครับไม่มีอะไรมากพี่ขอดูตัวเน้นๆก่อนดีกว่านะอันนี้เรา recall ได้ไม่มีอะไรเพราะว่ามันเป็นสักครู่นะฮะ1 2 purpose อันนี้น่าสนใจแป๊บหนึ่งorder นะครับ order แปลว่าการเรียงของเจ้าตัว adverb นะครับทีนี้เนี่ยพอเรามันจะเป็น adverb of manner ก็คือขยายพฤติกรรม place สถานที่ frequency ความบ่อยครั้ง time ก็คือเวลาแล้วก็จบด้วยวัตถุประสงค์นะครับลองดูหน้านี้ไม่เป็นไรอันนี้ไม่มีปัญหาขอดูชัดๆหมดแล้วเหรอลองดูตัวนี้ก็ได้ run quickly ran quickly down the road ช่วงนี้ถือว่าเป็นการขยาย place every morning frequency before school time แล้วก็ because purpose set ถ้าเกิดว่าเป็น comparisonคือการเติม er นะครับซึ่งเช่น Emma is much slimmer than plus than less expensive กรณี3พยางค์เนี่ย beautiful expensive เราก็ใช้ less than ไปนะครับไม่ต้องเติม er อืม
ต้องลองเขียนนะไม่งั้นมันจะจำรูพวกนี้ไม่ได้ เอาเป็นว่าลองดูก่อนก็ได้นะครับ comparative เนี่ยถ้า compare เนี่ยให้เราจำไปเลยว่ามันเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง A กับ B 2อย่างเท่านั้น superlative คือมากกว่า2 3 4 5 6 7 8 9 10นะฮะเป็นที่สุดเช่นสมมุติคำนี้นะฮะถ้าเรา compare ระหว่าง1ไป2เนี่ยให้เติม er ส่วนที่สุดก็คือ est นะฮะ pretty กับ prettier กับ the prettiest ทีนี้ถ้ามันเป็นที่สุดเราต้องมี article เพราะมันคือที่สุดนะฮะต้องมี the เป็นการเพิ่มเข้ามานะครับหรือกรณีที่เราเขียน more fortunate the most fortunate more relevant the most relevant ใช่ไหมอันนี้คือ3พยางค์นะครับต้องใช้ more โอเคกรณีที่เป็นadjective ing กับ ed more provoking provoking แปลว่าแบบตื่นตาตื่นใจนะครับ enthrall ก็คือสะดุดตาพวกนี้นะฮะเป็นการขยาย adjective นั่นเองนะ more provoking the most provoking more enthrall the most enthrall นะอันนี้ก็ฟอร์มของมันก็คือว่าเติม est เป็นที่สุด เป็น comparative นะประมาณนั้นทีนี้หนูต้องจำหน้านี้ครับมาร์กไว้เลยนะตัวนี้เนี่ยจะถูกใช้ในการเขียนนิดหนึ่งเนื่องจากว่ามันเป็นคำที่ดิ้นคำที่เปลี่ยนนะครับเช่น good better the best bad worst แล้วก็ the worst far further furthest that's it คร่าวๆภาพรวมนะครับที่เหลือแบบฝึกหัดลองไปไล่ทำดูได้อืมเขาก็ทำได้ดีอยู่ สรุปง่ายๆนะครับวันนี้ที่เราต้องเรียนกัน3ตัวนะฮะ adjective ให้เรารู้จักฟอร์มของมันก่อนรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง adverb ให้รู้จักนะครับว่าตำแหน่งของมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ comparison เนี่ยให้เรานึกถึง เติมยังไง more less เติมอย่างไรบ้างแค่นั้นเองนะครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำสักครู่หนึ่งให้เวลาเราเบรกก่อน โอเค alright alright นะอันนี้จบไปแล้วสำหรับ grammar นะครับเดี๋ยวลองไปช็อตโน้ตแล้วก็มาร์กไว้นิดหนึ่งนะครับสำหรับgrammar นะครับเพราะว่าคอนเซ็ปต์ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ sentence ดีกว่านะครับเราดูหน้านี้กัน I'm sorry this one right มาเลยนะครับสำหรับหน้านี้หน้าที่ของเราก็คือว่าลองอ่านก่อนแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับวันนี้เราเรียนเรื่อง adjective adverb เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องโฟกัสก็คือลองหาพวกนี้ก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้างอยู่ในนี้นะครับ
ช้าๆนิดหนึ่งพาร์ทนี้มันจะยากนะโอเคเขาบอกว่าอะไรครับ intimate relationship offer great benefit including greater health and well-being and improve our odds of survival by 50% นะฮะ People are mostly likely to thrive นะตัวนี้อ่านว่า thrive when they feel intimately connected to significant others ลองหา adjective ครับผมไม่ได้เหรอแบบนึงอืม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 นะฮะทำไมเราพิมพ์เข้ามาได้ไหมพิมพ์ได้ไหมeveryone can type ทำไมช่องแชทมันพิมพ์ไม่ได้ share chat preview แสดงว่าพิมพ์ไม่ได้เนี่ย ไม่เป็นไรนะครับลองไล่โฟกัสนะครับลองสรุปง่ายๆเลยก็คือว่าถ้ามองตามหน้านี้เริ่มจาก adjective ก่อนนะครับคำแรกคือ intimate ถูกไหม offer great great ตัวที่สอง greaterเมื่อกี้ถูกไหมอืม most likely นะฮะ thrive when they feel intimately ตัวนี้เป็น adverb ขยาย connected to ส่วน significant ตัวนี้เป็น adjective นะครับโอเคข้ามไปเลยหน้านี้พูดถึง recently I published a post concerning how to build intimacy with others. The communication skills discussed mainly involve helping others feel understood, accepted, and cared for, right? The foundational skills needed for intimate relationship, but what about is your turn to share หา adjective เหมือนเดิมครับหา adjective ก่อนแล้วค่อยหา adverb คำแรกนะครับ adjective คำแรก adjective มีไหมfoundational เนาะถือเป็น adjective al plus noun intimate ถือเป็น adjective foundational กับ intimate จบหา adverb ครับผม recently ly ไปแล้ว1ถูกไหมต่อครับ mainly ตัวนี้ขยาย discuss ถูกป่ะขยาย discuss ป่ะได้โอเคต่อครับ ly ไม่มีละข้าม next one it is difficult to communicate our needs unless we understand ourselves first indeed self-awareness improves our ability to manage ourselves and others components of emotional intelligence it also offers many additional benefits including healthy personal development better decision making self-confidence and improve workplace performanceหา adjective ครับผม it is difficult ตัวแรกนะครับ first ถือว่าเป็น adjective ถูกไหมครับ indeed ตัวนี้เป็น adverb emotional adjective plus noun intelligence additional adjective plus noun benefits is that right personal development personal adjective plus noun development better better ตัวนี้นะครับ decision making
that's it หาต่อ you may feel that you have an adequate understanding of your physical needs and preferences. Understanding our emotional world is more challenging since our feeling and reaction stem from an array of values, beliefs, personality, trait, fears, cultural conditioning, right, and area of ignorance that are frequently outside our conscious awareness, also called subconscious or shadow. That's it. ไปครับหา adjective adequate เพียงพอ plus noun adequate understanding ความเข้าใจที่เพียงพอถูกไหม physical need ตัวนี้นะครับทำหน้าที่เป็น noun นะถ้ามันเติม s เนี่ยเรา remind ไปนิดนึงว่ามันทำหน้าที่เป็น noun นะครับความต้องการ physical need ก็คือ adjective plus noun and preferences ตัวนี้เป็น noun อยู่แล้วนะครับemotional world right emotional ก็คือ adjective plus noun more เมื่อกี้ more or less comparative ถูกไหม challenging adjective ทำหน้าที่adjective form ที่เป็น ing ก็มีด้วยเหมือนกันนะครับแต่ feelings ตัวนี้ไม่ใช่ adjective เป็น noun ตัวนี้เป็น adjective นะฮะต้องแยกให้ออกนะ conditioning ตัวนี้เนี่ยเป็น noun นะเพราะว่าเรามี adjective ขยาย noun นะ cultural conditioning อันนี้เป็น adverb ตัวนี้ขยายอะไรดีขยาย verb to be เพราะว่ามันเป็น frequency ถูกไหมฮะบ่อยครั้งขยาย that's it conscious plus noun awareness subconscious หรือว่า shadow อันเองก็เป็น adjective หมดเลยนะเนี่ยเยอะเลย adjective เยอะมากวันนี้ต่อนะ like proverbial iceberg dislodged and potentially treacherous torrent คำศัพท์ยากมาก can submarine the best of intention and relationship chemistry if ignored. On the other hand, the shadow also contains rich opportunities to access the inspiration, healing, and joy that are simultaneously blocked alongside our submerged belief and feelings โอเคนะลองดูต่อ adjective ต่อครับผมง่ายมากตัวนี้ iceberg เป็น noun เพราะฉะนั้นก่อนหน้า noun เป็น adjective proverbial ial เป็น adjective เสมอใช่ไหมฮะ form ของมัน large เป็น adjective potentially เป็น adverb ขยาย treacherous สมมุติเราไม่ทราบคำว่าtreacherous เราไปหาคำว่า large มันจะใกล้กันเพราะว่ามันเชื่อมด้วย and นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเดาไม่ทราบคำนี้ไม่เป็นไรก็คือเราต้องทราบคำนี้แทนนะ Terran can submarine the best of intention สังเกตนะ the superlative ใช่ไหมเมื่อกี้คือถ้าเป็นที่สุดต้องมี the แล้วก็ best rich เป็น adjective plus noun opportunities healing ตัวนี้ไม่ใช่ adjective นะเป็น noun นะครับสังเกต parallel structure inspiration comma noun comma joy ก็ comma ถ้า joyful เป็น adjective นะครับ joy เฉยๆเป็น noun ตัวนี้เป็น adverb ขยายเจ้าตัว block สังเกตนะ adverb ทุกตัวเนี่ยมักนำหน้า verb เสมอนะฮะThat's it submerge ตัวนี้เป็น adjective นะครับเราสังเกตว่า over ตามด้วย noun ทั้งก้อนเนี่ยเป็น noun นะฮะ belief เป็น noun ตัวขยาย noun คือ adjective แต่เติม ed นี่ถือว่าเป็นความเชื่อที่ถูกฝัง submerge แปลว่าฝังเข้าไปนะครับ
ทำไมแชทมันพิมพ์ไม่ได้แปลกมากเราพิมพ์ได้ไหมฮะรู้สึกว่าทำไม account นี้มันมีปัญหานี่เราพิมพ์ได้นี่โอเคแต่ I cannot see หรือว่าต้องไปเปลี่ยนที่ไหนแป๊บหนึงนะ chat preview meeting สรุปเราพิมพ์ได้เหรอครับพิมพ์ได้ใช่ไหม version report problem property statement software ขอเช็คก่อนนะ1 2 turn off version ถ้าอย่างงั้นไม่แน่ใจไม่เป็นไร technical problem เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะ alright ลองดูหน้านี้ต่อนะครับทุกคนไม่เป็นไรThere is a reason that so many self-help resources, mindfulness and meditation as a practice, semicolon, it works. semicolon เนี่ยหนูจำไปนิดหนึ่งนะครับว่ามันเป็นหน้าและหลังเท่ากันหน้าและหลังเท่ากันหมายความว่า there is a reason ก็คือเป็น reason that so many self-help resources right touch mindfulness and meditation as a practice so it work หมายว่าตัวแรกกับตัวหลังมันเท่ากันนะครับหมายความว่าเขาใช้ meditation คือการนั่งสมาธิใช่ไหมปฏิบัติธรรมอะไรพวกนี้เนี่ยแล้วมัน work You don't have to sit like practice mindfulness hundred of techniques ลองหาดูนะฮะadjective ลองดูนะ There is a reason that so many มาแล้วหนึ่งนะครับเป็น adjective ตามด้วย noun self-help resources mindfulness and meditation as a practice it works You don't have to sit like a yogi to practice mindfulness hundreds of techniques are available เป็น adjective plus verb to be ถูกไหมฮะ with some experimentation you can find one that works for you as a beginner I found moving meditation or active poses คำว่า moving meditation อันนี้เป็น noun ตัวนี้เป็น adjective เพราะว่าคำว่า found ตามด้วย adjective is that right active poses and you'll get much more manageable แน่นอนว่า able ทุกตัวเป็น adjective ถูกไหมฮะแล้วก็ enjoyable อันนี้ติ๊ก1ติ๊ก2 adjective นะครับ then seated practice เป็น noun เพราะฉะนั้น seated แปลว่าการฝึกที่ถูกนั่ง seated ตัวนี้ก็จะเป็นadjective เหมือนกันadjective มันมีหลายฟอร์มนะเราต้องแยกให้เป็นนะครับเราจะได้เข้าใจ structure นะฮะเดี๋ยวก็เติม ed เดี๋ยวก็เติม ing ปวดหัวนะครับเพราะฉะนั้นมอง structure ให้ออกแล้วเราก็จะ get ขึ้นอีกนิดนึงลองดูนะฮะ adjective ทั้งวันแหละวันนี้จนกว่าหนูจะเป๊ะนะ mindfulness is a practice of being in here and now
when we clear our minds and notice what arises in the silence. We may notice thought and feeling without attachment. For example, if I notice that I'm angry at my spouse นะ my spouse ก็คือสามีภรรยานะครับ I can watch the thought and the associated feeling นะครับเจอแล้ว adjective ตัวที่หนึ่งนะครับเป็น ed แทน feeling เป็น noun นะครับความรู้สึกที่ถูกเกี่ยวข้อง associated feeling observe is at float away and diminish นะคำศัพท์ยาก diminish ตัวนี้แปลว่าลดลงนะครับสมมุติเราไม่ทราบคำนี้ให้เราอ่านก่อนหน้านั้นมันคือคำว่า float away แปลว่าลอยไปลอยออกไปก็คือหายไปนั่นเองนะ I feel ตัวนี้คือ linking verb ถูกไหม feel calmer er ก็คือเป็น adjective and better ก็คือ adjective เหมือนกันนะครับsitอีกนิดนึงสัก2หน้านะครับเดี๋ยวค่อยปิดทีเดียวเลยโอเคที่เหลือเดี๋ยวเราไปฝึกทำเองนะครับเพราะว่าลองฝึกวง adjective adverb วงเองเยอะๆแล้วก็ฝึกพวกวิเคราะห์ structure ให้เป็นนะครับไม่งั้นเราจะแปลไม่ได้นะครับซึ่งมีผลต่อการอ่าน reading comprehension นั่นเองหรือว่าการอ่านเพื่อความเข้าใจนะwhile you're meditating while ตัวนี้ plus gerund ing I also noticed that I'm separate from my thought, giving light to the phrase I think, therefore I am. My consciousness, which is the observer, is separate from the belief and feelings that float by. That consciousness can also speak to me, but from a deeper, quieter place. นะครับดีนะ deeper er quieter place เมื่อกี้บอกแล้วว่าคือ adjective มันเรียงกันได้หลายตัวนะครับขึ้นอยู่กับว่าการขยายตัว noun place เป็น noun quieter er ใกล้นะครับเงียบกว่าแล้วก็ deeper ก็คือลึกกว่านั่นเองนะthat inner voice is the source of great wisdom and authenticity and conveys inner truth นะ inner ตัวนี้เป็น adjective plus voice ถูกไหมครับ inner outer great big wisdom and authenticity คำนี้คำศัพท์ยาก authenticity แปลว่าความน่าเชื่อถือนะครับเห็นนะ adjective เอาให้ได้เอาให้เคลียร์นะครับเพราะว่าถ้าเราไป adjective ไม่มีปัญหาเลยต่ออีกนิดนึงนะหน้าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้ไปเบรก I've not always been a meditator นะ always been adverb ขยาย verb to be but I have always instinctively known สังเกตนะ known ตัวนี้เป็น verb นะฮะ instinctively เป็น adverb ตัวนี้ก็เป็น adverb เหมือนกันเพราะฉะนั้นการเรียง adverb เนี่ยสมมติว่าเราอ่านไปสักพักเนี่ยเราก็จะ get นะครับมันจะขยายตัว verb ถูกไหม instinctive ตัวนี้แปลว่า instinct ก็คือคิดเอง automatically that sitting quietly with a clear mind allows my inner truth to bubble thought my confusion. I've learned over the years and I should never make a major decision without first connecting to my inner wisdom. Now, my practice is to consult my inner voice when making small decisions too, and consequently ตัวนี้เป็น adverb ไหมลงท้ายด้วย ly แต่ไม่ใช่ adverb หนูมาร์กไว้นิดนึงนะมันคือคำเชื่อมแปลว่า so นะ so สังเกตว่า ly ทุกตัวก็ไม่ได้เป็น adverb เสมอไปนะนี่ต้องทันนิดหนึ่งนะ I've now a much greater sense of alignment with นะคำที่มาคู่กัน alignment ตามด้วย with เสมอ alignment ตามด้วย to เดี๋ยวเข้ามาว่ากันนะฮะมันจะเป็น detail authentic self throughout my life.
authenticity เป็น noun authentic เป็น adjective plus noun นะครับก็คือ safe นั่นเองพอได้ไหมฮะโอเคเดี๋ยวพี่ฝากให้เราไปวง adjective adverb นะครับหน้าไหนบ้างดูมาร์กไว้เลยนะ หน้าที่เปิดด้วย everything หนึ่งนะ adverb adjective adverb นะเดี๋ยวจะมาถามอีกทีเอาให้เคลียร์เลยนะสองตัวนี้เนี่ยถ้าเราแยกไม่ออกเนี่ยมันจะมึนมากมันจะอ่านไม่รู้เรื่องเลยนะครับโอเคหน้านี้หนึ่งสอง data นะครับสาม living from สี่ personal truth สามห้า you have done 6 willingness แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพี่มาต่อช็อตคัทนะครับตัวนี้ไม่ใช่นะตัวนี้ขอมาร์กเป็นแป๊บหนึ่งสักครู่นะ1 2อันเนี้ยเป็น Q6 ใช่ไหมฮะพี่มาร์กไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับโอเคนะสรุปอีกครั้งนะครับให้เราไปหา adverb วงไว้นะครับเป็นการบ้านก็ไฮไลท์ใน iPad ก็ได้นะครับตั้งแต่ไหนนะเมื่อกี้ I'm not sure overbeen ไปแล้ว writing 1นะครับ data 2 living 3 personal truth 4แล้วก็ you have done 5จบด้วย willingness 6 that's it นะโอเคพี่ขอเบรก10 นาทีนะครับเดี๋ยวเจอกันนะฮะว่างๆก็วงไว้เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมีการบ้านละโอเค good
เป็นยังไงบ้างพร้อมยังพร้อมยังพี่งงมากเลยอ่ะพี่อ่านในแชทไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรตายละไปตั้งค่าอะไรแบบไม่แน่ใจอะเนี่ย Don't worry อ่ะอันนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันตอนเรียน IELTS นะครับพร้อมหรือยังอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตัดมาทำ speaking pronunciation เบอร์สุดนะฮะของเราทั้งคู่เลยโอเควันนี้ใครอยากเริ่มก่อนนะครับระหว่างเฟิร์นหรือว่าครีมดี หนูก่อนก็ได้ค่ะอ่ะจัดมาเลยนะครับหน้านี้นะเออ How well do you know the people who live who live next door to you? อือฮึ Luckily, I know all the people living next to me well enough to talk to them and exchange good อ่านว่าอะไรคะ good goodies good นั่นแหละนะครับwith them from time to time. I even invite them to my home in order to get together for some social gathering. yeah such a gathering right how do you know people right who live next door to you อันนี้เป็นการพูดสมมติว่าเป็น topic ที่เกี่ยวข้องกับ when it comes to talk about like those people around your home or nearby, right? So we can see like neighbors or even people living next door to ourselves might be an important person that you have to keep connection, keep good relationship here. Luckily, I know that the people living next to me well enough to talk to them or exchange goodies with them from time to time. I even invite them to my home in order to get together for some social gatherings. Is that right? Okay, good. So you can see, right, this one, adverb. I have described full sentence here นะเป็น adverb ที่ขยายทั้ง sentence นั่นเองนะครับ luckily unfortunately or even happily that's it พร้อมนะ Q2 ครับจัดมาเลย How often do you see them? I see them at least a few times every other day when we go to do shopping at the nightly market because we all pretty much visit the same market. I even see them when I am going to work, especially in the morning. Finally, whenever they invite me to their houses, I'll visit our house on an occasion. We spend time together and discuss different topics. I see. Good. Right, so for second question, right, it talks about how well do you know the people who live next door to you. So, I'm sorry, no, no. Second question, how often, right, do you see them? So basically here we can see from often or even usually, always, things like that. So we can see the adverb of frequency describe a verb here, right? How often do you see them or do you regularly see them? Actually, I see them at least a few times every other days when we go to do shopping at a nearby market. Because we are pretty much visit the same market, I even see them when I'm going to work, especially in the morning. Finally, whenever they invite me to their houses or visit our house on any occasion, we spend time together and discuss different topics, right? So here, so you can see from finally นะ finally ตัวนี้เป็น adverb ขยายทั้ง sentence เหมือนกันก็ spelling นะครับ spelling ไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยเช็คทีเดียวเลยเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ว่าเป็นยังไงบ้างนะ Okay, next moving to next one. What kind of problem do people sometimes have with their neighbors? What one of the major problems which people have to face with their neighbors is that when their neighbors make
noise without any prior notice. Another problem which is not uncommon is that some neighbors don't maintain enough hygiene or clean life around their house. Personally, I have seen some neighbors Dispute. dispute about the bees or pests that run really. Oh, luckily, I have no such problem with my neighbors. Good. So for this question, right, question number 3, what kind of problems do people sometimes have with their neighbors, right? Okay, good. One of the major problems which people have to face with their neighbors is that when their or even neighbors here make noises without prior notice. So you can see from ending sound, right? Noises without any prior notice. Another problem which is linking sounds, okay, which is not uncommon, is that some neighbors don't maintain enough hygiene. The G เนี่ยออกเสียงยากนิดนึง hygiene or cleanliness, right? About their houses. Personally, I have seen some neighbors dispute ตัวนี้แปลว่าทะเลาะนะครับทะเลาะเบาะแว้ง about defense or even fence, right? Fence ในที่นี้คือรั้วบ้าน and pets that run wildly. Luckily, I have no such problems with my neighbors. Yeah. ยากนิดนึงนะแต่ก็สู้ๆmove ครับ QC. How do you think neighbors can help each other? Neighbors can help each other in a number of ways, and it is often said by many that good neighbors are a blessing for us. For example, they can help us secure things like newspapers, letters, and other important packages in our absence. They can also help us look after our houses when we are gone for some tours or some other emergency reasons. Finally, and most importantly, over time they become friends and makes our lives even happier and more meaningful. I see. So for this question number 4, how do you think neighbors can help each other, right? Each other. Okay, good. So here, neighbors can help each other in a number of ways, and it is often said by many that good neighbors, right? Our neighbors, so whatever you can pronounce it, right, are a blessing for us. For example, they can help us secure things like newspapers, letters, and other important packages, right? Packages here in our absence. They can also help us look after. Look after it means taking care. Is that right? Look after, take care. Look after, take care. Our houses when we are gone. We are away. So you can say we are away from instead of we are gone. Just because when it comes to talk about I'm gone, meaning that you are already passed away. ก็คือเสียชีวิตไปแล้วนะครับ so chip a bit, maybe you can say away from, right? For some tours and some other emergency reasons. Finally, and most importantly, over time, they became friends and makes our lives even happier and more meaningful. That's it. ก็ประมาณนี้นะครับ move ดีกว่าครับ next. What qualities make us good neighbors to others? Having a good neighbor is always a matter of blessings. In order for someone to be considered as a good neighbor, he has to be considerate, friendly, and helpful. It also helps if a neighbor can handle unpleasant situations in a mature manner. Neighbors should also be helpful so that
we can rely on them when we have some emergencies. Good. So for this question, right? Question number 5, what quality makes us good neighbor to others? So we can see like the sentence here, what makes you become successful, right? What makes you become a great student, or even what quality makes you become a good neighbor? That's it, right? Having a good neighbor is always a matter of blessing. Blessing แปลว่าการสรรเสริญนะฮะ In order for someone to be considered as a good neighbor, he has to be considerate. Considerate ตัวนี้แปลว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับเป็น adjective friendly adjective เช่นเดียวกัน and helpful ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน It also helps if a neighbor can handle unpleasant situation. Unpleasant situation, it means challenging situation, difficult situation or difficult time, so you can say like that. And then in a mature manner, neighbors should also be helpful so that we can rely on them when we have some emergencies. Okay, yep. Next. What type of relationship people usually have with their neighbors in your country? People say that we can pick our friends, but we can't pick our neighbor. And therefore, it is not exactly an easy text to describe the type of relationship people usually have with their neighbors in my country, or for that matter, in any other country, in an objective manner. All right, so for this question number 6, what type of relationship people usually have when their neighbors in your country, with their neighbors in your country, sorry. Okay, good. People say that we can pick our friends, but we cannot pick our neighbors. And therefore, it is not exactly an easy task to describe the types of relationship people usually have with their neighbors in my country, or for that matter in other countries. Other country would be like a plural form here, right? Others plus plural form. Another plus singular form, right? Other countries instead of another country. And then objective manner. Yep. ก็ไม่มีอะไรมาก สเปลไปก่อนเลยกันนะครับ Next. But generally speaking, people in my country normally try to treat their neighbors with respect and sympathy, most of the time by having regular communication with each other on different occasions. But then again, they don't hesitate to turn on each other either if they find that their neighbors aren't doing enough to address their legitimate concern like a good neighbors. คำศัพท์ยากนะฮะแต่ว่าไม่ได้ใช้ใน spoken นะตัวนี้legitimate แปลว่าเกี่ยวข้องทางกฎหมายนะครับจะใช้ใน written text นะครับ writing text to ได้ในส่วนของ essay okay right but however generally speaking people in my country normally try to treat their neighbors with respect and sympathy respect กับ sympathy จะเป็นคำที่มาคู่กันนะครับ respect แปลว่ายกย่องใช่ไหมครับ sympathy เห็นอกเห็นใจ most of the times by having regular communication with each other on a different occasions but then again they don't hesitate ตัวนี้แปลว่าเพิกเฉย ignore ตัวเดียวกันนะครับ to turn on each other either if they find that its neighbors aren't doing enough to address their legitimate concerns like a good neighbor ก็อาจจะมีปัญหานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ไม่เป็นไรก็คือเราอ่านได้อยู่แล้วนะครับพยายามสังเกตการวรรคแล้วกันนะครับหลังจากนี้เราจะได้ flow ขึ้นนะครับ move Are neighbors important in making our lives better? Why not? Yes, neighbors are important to making our lives better because it's if the neighbors to who we turn first during an emergency situation, whether is for taking our sick children to a hospital or borrowing a cup of sugar to make some tea for some important guest. Okay, good. So for this question, are neighbors important in making our life better? That's it, right? Okay, so yes, neighbors are important in making our lives better because it is neighbors to who we turn first during the emergency situation. So you can see a hard time or difficult situation, a hard time instead of emergency situation. Just because for spoken, right? Spoken communication, you have to use an easy word instead of complicated word. And I would say that if you want to write an essay, you should see the emergency or some kind of advanced structure here, right? But for spoken, just simplify in easy word. It would be better. All right. Whether it is for taking our sick children to a hospital and borrowing a cup of sugar to make some tea for some important guest. Yeah, that's it. So it's cultural reflection here. Important guest, important cup of sugar. Yeah. ต่อครับ next Besides, our neighbors may also provide us with some sense of security and peace of mind by looking after our house and assets when we are always on some tours. Finally, our neighbors can make our life better and happier by offering useful advice and other material assistance as they are usually the people who understand our situation better than other from living in close proximity to our homes. Good. So besides, our neighbors may also provide us with some sense of security and peace. So you can see here, sense of security and peace would be a collocation. มันคือ collocation นะครับก็คือเป็นคำที่มาคู่กันเสมอ So when it comes to talking for natural speaking, right? So we have to come up with those kind of vocabulary that comes together, meaning that here, security and pieces might be, common word that comes together, right? Okay, security and peace of mind by looking after, by plus gerund form, is that right? By looking after, by taking care our houses and asset when we are away from tour. So you can see like if you choose look after, so you need to understand that it means taking care. So, okay, look after, take care, look after, take care, that's it. Finally, our neighbors can make our lives better and happier. Again, comparative adjective, right? So if we compare between the two, A to B again, better and happier, that's it. By offering useful advice and other material assistance, helpful, right? And they are usually two people who understand our situation. So sometimes like tone and like intonation. Intonation means การ move เสียงนะครับเช่น situation that's it, right? Better than others for living in close proximity มันจะยากตรงที่ว่าเราไม่ทราบเลยว่ามัน มันลงตรงไหนนะครับ proximity to our homes อันนี้จุดยากของ pronunciation นะครับต้องฟังเยอะๆนะโอเคแต่ว่าอันนี้ floor practice นะครับก็ให้ทั้งคู่เทรนไปก่อนในสักพักก็จะดีขึ้นนะครับ move ครับ next
What type of people are considered good neighbors? Why? These types of neighbors are considered to be good neighbors. Also, of course, they not only save their neighbors from themselves, but also from other hostile forces outside of their neighborhoods. Good. So for this question, what types of people are considered good neighbors? So when it comes to talk about something good or bad, you need to make up some story of it, just because it might not be realistic at all, right? So I'm going to say that we have to make assumption or even guessing from what we are going to say. These types of neighbors are considered to be good neighbors also because they're not only but also. So this one is that coffee mate structure, is that right? Not only save our neighbors from themselves but also from other hostile forces outside of their neighborhoods. Not only but also. So basically for not only but also, it seems practical for academic written text. Okay, academically written text might be good. หมายความว่าใช้ใน written มากกว่านะครับพอเราใช้ใน speaking เราใช้ and or ก็พอละนะ move next one. Different people have different kinds of preference for considering someone as good neighbors basis on his her expectation and Circumstances. Yeah. circumstances, but usually fairly Courteous. courteous, Uh-huh. dependable, and attentive neighbors with a helpful attitude Mhm. are considered to be good neighbors by many because they are the ones who take care of their neighbors in the best possible manner. I see. Good. So for this one, right, different people have different kinds of preferences. So here would be like preferences, just because we talk about people plural form, right? So meaning that you have to parallel, right, for verb and subject and verb agreement here. So I think it should be preferences for considering someone as good neighbors based on his or her expectations plus plural form and circumstances, right? Okay, expectations and circumstances, right? And then, but usually friendly, courteous, friendly แปลว่ามิตรภาพใช่ไหมฮะ courteous ก็คือซื่อสัตย์ก็ได้ความจริงนะฮะ dependable and patient neighbors dependable ก็คือช่วยเหลือกันนะครับแล้วก็ patient ก็คืออดทน with a helpful attitude, right? And then considered to be good neighbors by many because they are the ones who take care of the neighbors in the best possible manner. That's it นะยากนิดหนึ่งนะหน้านี้รู้สึกว่าคำศัพท์เวอร์เบอร์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะมาฮะคิวถัดไปยาวเวอร์นะฮะรัชดาลัยซอย8มา ยาวมากค่ะ Has the relationship between neighbors changed in recent days? Why not? Yes, the relationship among neighbors has certainly changed, mostly for worse. In recent years, primarily because people in general have grown more self-centered than ever before, where they just don't have the mentality to worry about others around them. Besides, the changes in work style, along with the changes in social, economic, and cultural needs, have encouraged people to interact lesser and lesser, as they don't have to rely on others, be them friends, family members, or neighbors, to survive.
Mhm. Finally, advan the advancement in technologies such as the internet and satellite TV system is also making it easy for people to interact with others without actually ever meeting with their neighbor most I of see. the times. ยาวเนาะยาวเวอร์นะฮะAll right, so for this question number nine, right? Okay, so has the relationship between neighbors changed in recent days? Why or why not? Yes, of course. So you can say from of course or all right instead of yes. It would be great, right? Okay, so the relationship among neighbors had certainly ตัวนี้อ่านว่า certainly ไม่อ่านเสียงตัว t certainly มันจะยากนิดหนึ่งนะฮะ certainly นั่นแหละแต่ว่าพอเราอ่านปุ๊บตัดตัว t ทิ้ง certainly changed mostly for worse in recent year primarily สังเกตว่ามันจะเน้นตัวกลางๆนะ primarily because people in general have grown more self-centered. Is that right? Okay. Than ever before, where they just don't have the mentality to worry about others around them. So we can say here, independent lifestyle, right? Okay, instead of describe something. So you have to choose the only short form of describing something. For example, if you want to say like not much paying attention to others, so you can say like independent lifestyle instead of describe something. Okay. Yep. Besides, moreover, the changes in working style. In working style, right? It's not work style. Working style, right? Among with other changes in social, economic, and cultural needs have positively encourages people to interact less and lesser, less than it used to be, as they don't have to rely on others, but just only their friends, family members, and neighbors to survive. To survive, it might be a strong word here. I can say that you can say to live together, right? Or to live together. That's it. Yep. Finally, the advancement of technologies here. The advancement of technologies such as the internet or even satellite TV system is also making it easy. Making it easy. Become easy, become comfortable, become convenient. So you can say like that for the people to interact with others without actually ever meeting with their neighbors most of the time. Again, right, what you need to do is that try to understand from this kind of written text first and then simplify in easy way based on your own understanding and then try to put your word in easy to understand again, right? We call paraphrasing. บางครั้งเนี่ยพอเราอ่านไปแล้วเนี่ยต้องจับความเข้าใจก่อนนะฮะแล้วก็พยายามฝึกใช้คำง่ายๆพอนะอันนี้เป็นภาษาเขียนนะครับอาจจะไม่ใช่ effective spoken เท่าไหร่นะmove ครับ move คิวถัดไป It is often said that good neighbors are a blessing for us. Do you agree? Why not? Of course, I do agree with the argument that good neighbors are a blessing for us mainly because without them, we would have to live with many unnecessary HH, such as too much noise at the wrong time, dirty or unhygienic atmosphere around the houses and hotels behavior for no apparent reasons. I see. Good. So for this question, right? Question number 10. 10, right? Is it often said that the good neighbors are a blessing for us? Do you agree with that?
Of course, I do agree with the argument that good neighbors are a blessing for us mainly because without them, we would have to live with many unnecessary hate age, such as too much noises and wrong time, dirty and unhygienic atmosphere around the houses, or hostility behavior, aggressive behavior, or bad behavior for not apparent reasons. คำศัพท์มันดูเว่อร์ๆเนาะต่อครับ Besides, without good neighbors, it would be very difficult to find a helping hand to fix our vehicles or move a fallen tree in front of our house due to a bad storm. Finally, without good neighbors, we would never feel fully secure with our families and assets in case if we were to be attacked by a predator or a criminal. Good. Besides, moreover, without good neighbors, it would be very difficult or tough time, right? A tough time to find helping each other, a hand to fix our vehicles or move a fallen tree in front of our house due to a bad storm. Finally, without good neighbors, we would never feel fully insecure, right? We feel insecure with our families and set in case of we were to be attacked by predators or a criminal. So we can see like sometimes you can use simple word by using prefix or suffixes here. For example, like secure, you can say insecure, right? Or unprotected, protective, unprotected, things like that. Or difficult, you can say uneasy, right? Uneasy meaning it's difficult or hard time. That's so. คิวสุดท้ายครับผมมาเลย โอ้โหเยอะมาก Our relationship with our neighbors will be different in the future. How? Yes, I do think that our relationship with our neighbors will be different in the future, with more and more people preferring to maintain their privacy. Besides, since more and more people are concentrating in one area or locality in order to enjoy different kind of civic facility, they would probably be busier. busier in sorting out their conflict of interest rather than actually building meaningful relationship with the people they live in a neighborhood. Yeah. Finally, because of many modern day technologies like the internet, smartphone, computer, and smart TV, a large number of people who choose to enjoy their times at home, indoors, and in a virtual world instead of visiting our neighbors and exchanging present time with them. ยากเนาะยาวด้วยเวอร์แล้วก็แบบปวดหัวใช่ไหมเหนื่อยด้วยใช่ไหมฮะ All right, so for this question, the last question for today, practice pronunciation training here, right?
So do you think our relationship with our neighbors will be different in the future, right? So sometimes like we have to stress in each word, right? Differently, different things like that. So you have to put stress or pressure on the first word, the first syllabus, right? ก็คือพยางค์แรก different, that's it. If I do not think that our relationship with our neighbors will be different in the future with more and more people preferring to maintain their privacy. Moreover, since more and more people are concentrating in one area of locality in order to enjoy different kinds of civic facilities. Civic, it means modern. ตัวนี้แปลว่า modern นะครับ so you can say like modern facility or let's say modern, so you can use modern instead of civic here, yeah. And then they would probably ตัวนี้อ่านยากเนี่ย probably เน้นตัวกลางนะครับ probably be busier in sorting of their conflict of interest, okay, rather than actually building a meaningful relationship with the people that live in a neighborhood. Finally, and so you can say like and, right? And because of many modern day technologies, or you can say advanced technology, right? Okay. Like the internet, smartphone, computer, and smart TV, a large number of people here would choose to enjoy their times spending activity at home, right? Home indoor, blah blah blah, instead of visiting neighbor and exchanging pleasantries with ไม่ใช่ภาษาพูดเลยนะ exchanging their opinion or talking to each other, that's it นะมันนี่เหนื่อยไหมฮะเป็นไงบ้าง2คนนี้ไหนค่ะ เป็นไงบ้างเท่าที่เรียนมา pronunciation ดีขึ้นไหมถามทีละคนเลยนะฮะเริ่มที่เฟิร์นก่อนเฟิร์นหนูเป็นไงบ้างหลังจากที่ออกเสียงมา 4-5 ครั้งดีค่ะดีขึ้นมั่นใจขึ้นไหมฮะแบบ spelling ก็ค่ะดีขึ้นนะโอเคครีมเลยครับหนูว่าดีขึ้นนะในแบบพวกออกเสียงอะไรพวกเนี้ยใช่ดีขึ้นยากไหมพาร์ทนี้อันนี้เป็นแบบคือพี่ออกแบบออกมาให้แบบมีการ interactive นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าจะกลัวแบบเพราะจริงๆแล้วตัวสกิลภาษาอังกฤษมันต้องแบบ put into practice หมายความว่าต้องจับตัวเราเข้าเทรนนะฮะก็คือพอเราพูดอาจจะต้องมีการออกเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอได้นะ accent ดีขึ้นไหม accent อาจารย์ accent teacher Dodo นะครับเวอร์ไหมฮะ accent อาจารย์นี่ถือว่าเวอร์ไหมเวอร์เบอร์ใหญ่ปะค่ะนะหนูชอบไหมเนี่ยโอเคไหม accent พอได้นะครับก็ vary กันไป accent ของ tutor มันก็จะแบบมีความแตกต่างนะครับแต่ว่าเราก็ต้องพยายามใส่เข้าไปเยอะๆก่อนนะครับเดี๋ยวสักพักหนูก็จะลดลงมาเองนะครับในแง่ของ appropriate spelling check อีกทีหนึ่งนะครับคำศัพท์เป็นไงบ้างเพิ่มความรู้บ้างไหมฮะ2 คนนี้เป็นไงบ้างเพิ่มค่ะนะสำหรับคำศัพท์เนี่ยพี่ก็จะให้เราเป็น assignment แบบ homework แต่ว่าเดี๋ยวพี่ค่อยรีวิวทีเดียวเลยเพราะมันเป็นคำศัพท์ยากนะครับแต่ว่าพี่อยาก assign การบ้านเป็นลักษณะของ writing นิดหนึ่งได้ไหมเราเคยเขียนไหมพี่จะดูว่าแบบภาษาเขียนทั้งคู่เป็นยังไงบ้างได้ป่ะแบบลองเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้ป่ะแย่เลยค่ะได้แม่ค่ะพี่จะได้ดูว่าแบบแต่ว่าเราแค่ส่งเราพิมพ์อะไรมาแล้วก็ส่งไปในกลุ่มนะหมายถึงว่าทั้งคู่ส่งเข้ามาในกลุ่มเลยเดี๋ยวพี่อ่านปุ๊บเดี๋ยวพี่จะคอมเมนต์ให้พี่อยากให้เราไปเขียนนะครับสัก150 word ได้ไหมสัก150 word ไม่ต้องเยอะก็ได้นะฮะแต่ว่าพี่จะดูว่าแบบภาษาเขียนเราเป็นไงเพราะว่าเราเรียน grammar มาสักระยะละครึ่งทางละแต่ว่าพี่จะให้ดูหน้านี้ได้ไหมนะครับทุกคนดูหน้านี้นะทีนี้เนี่ยมันจะมีจริงๆแล้วพี่ก่อนหน้านี้พี่ให้เขียนเป็น public speaking เพราะในส่วนของ speaking เราจะเน้นแบบให้พูดแบบ impromptu แบบ
เฮ้ยจับเวลา5 4 3 2 1แล้วอยู่ต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะอันนี้แอดวานซ์นิดหนึ่งแต่ว่าก่อนอื่นนะฮะพี่ให้เราเลือกนะครับคือถ้าใครเลือก A อีกคนหนึ่งต้องเลือก B คือเราจะเขียนไม่เหมือนกันนะท็อปิกจะไม่ให้เราเลือกก่อน2คนนี้ใครอยาก A ไป B เพราะถ้าเกิดว่าใครเลือก A ปุ๊บอีกคนหนึ่งต้องไป B ทันทีนะครับมีคำถาม2ข้อนะครับ here is an idiom writing นะ150 word นะครับ good fences รั้วกั้นนะครับ make good neighbors what do you think does that means do you agree or disagree ถ้าเราเห็นด้วยลองไล่หาเหตุผลมาเขียนเล่นๆนะไม่ต้องไปโฟกัสว่าให้ต้องเป๊ะกระมงกระมาพี่แค่จะดูว่าแบบเราเป็นไงบ้างในภาษาเขียนนะ and then what kind of person would be perfect neighbor อันนี้คือต้องพูดว่าแบบเฮ้ยเราอยากได้ neighbor ยังไงบ้าง at least 3 characteristic อยู่ต้องเขียนมาเช่น friendly helpful หรือว่าแบบ compromise whatever ไปนะครับให้โอกาสเลือกครับ2คนนี้เป่ายิ่งฉุบก็ได้หรือว่าเลือกมาเลยนะฮะครีมเอาA หรือ B ให้ครีมเลือกก่อน B ค่ะ ถ้าครีม B นั่นก็แบบว่า เฟิร์นต้อง A นะโอเคป่ะเพราะว่าพี่จะไม่ให้เขียนเหมือนกันเดี๋ยวมันจะซ้ำไอเดียนะครับดีไหมแต่ว่าจะได้ดูว่าเขียนคนละแบบเป็นไงบ้างเขียนขั้นต่ำ150 word หนูจะเขียนมากกว่านั้นก็ได้นะครับเป็นการบ้านสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็เขียนเสร็จแล้วส่งมาในไลน์ก็ได้หนูจะเขียนผ่าน Google Doc ก็ได้หรือว่าเขียนเข้าไปในไลน์ไปเลยก็ได้นะครับแล้วแต่เราแต่เขียนเข้าไปในไลน์ดีที่สุด มันจะได้อยู่ในไลน์นะเราจะได้อ่านด้วยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนการบ้านอื่นๆนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะมาทบทวนเรื่อง tense ให้นะครับจะสุ่มถามนิดนึง tense passive gerund infinitive นะครับ transition ที่เราเรียนกันไปแล้วแล้วก็วันนี้ที่เพิ่งเรียนไปก็คือ adverb adjective comparison นะครับงั้นวันนี้เลิกเร็วนิดนึงฝากทำเขาเรียกว่า vocab ด้วยนะครับวันละ30 คำอันนี้บังคับนะฮะทั้งคู่เลยแล้วก็วันนี้มีการบ้าน writing นิดนึงโอเคไหมยากไหม ไม่ยากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวให้เวลาเหลือเนี่ยลองไป brainstorm ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันนะ that's it โอเคมีคำถามไหมวันนี้ถ้าไม่มีแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้เวลาเราfinish everything ภายใน 10-15 นาทีนี้แล้วกันนะครับโอเคงั้นขออนุญาตปิดคลาสแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะแล้วก็พรุ่งนี้เจอกันครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีค่ะ